Ngiring, sing wa. Kadung aja lungina kekedang. Men ada yang pemangku sing nyang, engkene. Sanggah sing lah, iya aku ngantep. Tong bapa. Amuné tuan bapané lantas nagih maperusahaan demen kén déwék tiangé. Tong yén bepiki Ida Betara lantas bakat bapa déwék tiangé anggon somah, ngidang bapa ngajak anak eluh. Nah, yén nyai bakat anggon somah, yén ading-adingin petindin uling semengan sampai ke sanja bedah ban mé. Tong ipuan déné bapa ngecusin got amun tu bemelingkuh bapa di goté tu. Ipuan dari mati ké kumat mana? Tong cicing. Ini tuan awaké kenain gering buang koloné ratu. Kang putih kén somahé. Bijane aki sing nyak anang kén somahé. Ada. Apa sih uyutin, semengan ada? Tegelang ya iwan cainé kimud kén pisaga, kén bebanjaran. Jok paragat uyut ngajak somah. Bén jepok. Bén jepok. Apa uyutin itu bén jepok? Nah, lungan bataku menék. Dong, né mara ngeluang-ngeluang tuan ini dua provokator. Mara makliang kaja lakunanga beselang-selang kenu jani somah akiné ora ina sajan bebis-bis bungut akiné. Né adi nyelek-nyelekang nyelak mungkin tangan kan somah sengaja somah akiné nyakan ora. Ayo. Kita kan ngoreng gerang somah cainé kekoren. Emosi somah cainé gedine gerang cainé apa ngorengan pun. Ini maksud cainé. Ada not uli dangene nak eluh engkak-engkok nganggo nerok gantut maluan kumat anyang-anyangan kolane. Paksa bu somah cainé oren pang padu bu sing nidike. Nyelek, nyelek. Oh, mak mikir. Iraga kagaén mademenan, da cara nyegut tabia jani cegut jani lalah. Jani sing makan pin mani. Mani sing makan pin puan, kéto anak. Jok jani tepuk pang jani bakat. Lah yén cainé petindih nak eluh kadang deh. Bisa cara bangkén gadagan mabelulangan. Adi kéto. Mari janda dasa dina kula makelo nganggurin. Bapané padahal cerikan sanget kén kula, kula bajang bapané nak mara lekad. Asal lalinin ke pedagangané teka ba bapané pi, mantuné mara, mara pa kéto. Padahal cerikan sanget ke bapang. Loh, loh. Empugang bir ja beliné mara teka ento. Ada nak besik dadua ba ngempuk bir. Bapané ba ngamah besik, kula ba ngamah besik. Sut minum bapané makeliang awaké gondong ba mayah duang botol. Men, ada 6 bulan anggurin. Bekayang gerobak wadah beringkis sing madep kedas imah. Woi. Kadén sing maan nemenin cai. Jani kéné té carané. Cai ngelah somah, goba somah melah. Sing idang somahé piara. Yén demen cai kén anak makeriting, somahé aba ka salon keriting. Yén demen kén anak eluh majalér panjang, somahé beliang jalér panjang. Yén demen cai tekén anak eluh nganggon rok, rok beliang somahé patuh. Kuman beliang londres. Men, harus saluka juk dawang-dawang nu tekén matané. Men ipidan cai juang kéngkén not. Tunggal si demené nak melengis potongané. Ya juang anggon somah, ya ngelah panak besik. Di beling keduané muana beseh. Batisa kecicingan. Unen palas, kerinyak, akin agi ulianga. Ibu elan mengkene. Né mara serba salah kan. Ipidan cai ngalih somah cara bungut kambing asal gadag si amah. Jani mara maseselan. Nasib awaké masalang kelod kauh nu mitis. Ipidan wayahin unan ngalih somah. Nah, yén widang cai ngalih somah, apang énggalan ngelah kasugihan, pang énggalan ngidang meli tanah. Bunguté ané lantangan juang ké juang. Maksudé nénén ngalih somah ané bunguté dawanan pang mumbukan ngamah. Adi mara mau juang bunguté ané lantangan pragat ajak medem ngelumbih dén. Jani pikir dé balik. Iring panembahané lantas. Makadi Ida Sang Anoman busan maputgala dadi resi. Cai banguna jero. Orang madadi jero aké. Ngiring. Dong cai ngiring. Ngiring di sumpité. Éwah anaké dadi jero. Nyemak gegaén ané kotor-kotor sing dadi. Jani gegaén milihin. Awaké tundéna dadi pemangku kén dadi ané sing kekinjakang pada. Lemesina kén tuminé. Tuh. Yan cai kesakitan kodag nanang sakit panglingsiré nganggon pemangku. Men? Ngiring sing wa. Kadung jelungina kekedang. Men adi anggon pemangku sing nyang engké. Sanggah sing ngelah ija aku nganteg. Wéh. Awat-awat tumén adi pemangku sing ngelah sanggah. Jani panembahané lantas, ba maputgala dadi resi jani. Pamekas Raja Karyané.